Leikashiya Tangkhulnaobing, nathumwui alungli aja zimikshola Varivarāwui vang chikanmi kahaiya ngalānao akhawui mirin hi pheingarung khavai kharā kasāna. Ana apam chili Varivarāwui pao khamathā hashok mamanda leilaga, mibing china awui shitkasang chi theida, nawui Varivarāwui matangli, kala nana singda khaleiwui lairik matangli khatam chitheilu da kahāng samkaphangwui mirin, kala awui ot kasā chiwui manga eina apam chiwui government china recognize sālaga, katongawui ava akha ngasālākra kaji hi mingpho samphang kahaiya awui mirin hi pheingarung khavai kharā kasāna. Awui mirin hi, awui aming hi Mary Slessor wui mirinwui khararchan pheingarung khavai kasāna. A hi 2nd December 1848 li pharākasanga mi akhana. Kala awui mirinli khararchan khayang chitharan chili, awui shimkhur hi chamlāk kahaiya shimkhurli rāpharāsanga da hānga. Apamva Scotland li rāpharāsanga da hānga. Kala ashi shimkhurwui nao shiniwui ngachaili ana kakhaneli zanga da hānga. Kala ashāvā hina khamang kazā mi akha sāda, ot akha sālala mathālāk eina ot chi masāla, ot thao thaoda sārā kahaiya avā akhana da hānga. Kala atam akhali ashāvā china ot sāmahungda leilaga, awui khamang kazā china yuihaida, awui otpam chi chiwui eina chihohaowa da hānga. Kala otpam chi Upper Team kaho apam chili ot sāsai da hānga. Chiwui chi chihohailaga, ot chi maleithukida, awui naongarā kala apreiva ngarā zangserlaga, Dundee kaho apam chili hongvāhaowa da hānga. Apam chili hongkhavā chitharan chili, shim akhali chili vākapam chili, tarala makhaleiya, light wui connection la makhalei, ngashui khavaila makhalei, kala pang khavaila maleila, floor li pilaga, family katonga chili naongarā zanglaga chithāda vāokthuithuihaowa da hānga. Kala chithāda okthuida leilaga, ashāva china thangkha Mary kaho hili church thanvāi da hānga. Church thankhavā chitharan chili, Mary kaho chi chili vālaga Varivarāwui pao khamathā vānganākhuilaga, Varivarāli khuikasanga atam samphanga da hānga. Kala chithāda awui phasāna rarsang mamanda, zingkum 10 kākahai chitharan chili, awui atam chili, shimkhur chāmnaokida a school li zimiksho pongda a lairik katam mavārarmana da hānga. Chieina ot kasā zimiksholi half ot sāva, half chi school li lairik vākatam atam samphanga da hānga. Kala zingkum 14 kākahai tharan chili, awui lairik katam shiji hailaga, a ot vāsāthuihaowa da, awui mirinwui khararchanli kapā samphanga. Chithāda rarkā mamanda khalei atam tharan chili, ana missionaries bingwui mirinwui khararchan hi nganāda, kala ana missionaries bingwui khararchan chi pākhayang chitharan chili, awui wuklungli kasat khami samphangda, ana i rarkahai tharan chili missionary akha ngasāra da, a khalatta wuklung chi Varivarali horkasang sāya da hānga. Kala atam chili David Livingstone hi awui vangva hero akha sālaga, missionary wui hero akha sālaga pamda khalei atamna da hānga. Kala ana David Livingstone wui mirin chi khararchan chi pālaga awui ningli kasat khami kharā chiwui vang eina, ana church wui library wui lairik vākhuilaga, a khalatta lairik chi pākhuilaga, a khalatta Varivarali otram ngathakhangai, kala church lila otram ngathada, Sunday school lila, youth wuilila, ministry li involve sālaga pamda leilaga, awui mirinli kathāda mission wui ot vāsāra khala da, chithāda phaning mahunglaga, awui ningli kasat khami chi leida khalei atam tharan chili, David Livingstone hi 1874 li thihaowa da awuili pao kashā tharan chili awui ningli kasat khami samphanga da hānga. Kala a thikahai tharan chili, ina a thihai sākha awui mahut chi ina shinra da Calabar Mission li join vāsākhavai August 1876 kumli South East Nigerian apam chili vākhavai apply vāsāhaowa da hānga. Kala apam chili kathāda okthuisākhala jilaga, raopamwui eina narkahaiya, kala kachika miyur chili, Africa naobingli yorshokda khaleiya apam atam ngasāsāya da hānga. Kala apam chili British na territories masāsāmada, athumna mamungsāthukida, athumli yangsangkhavai khikha maleisāmana da hānga government wui alungli. Chithāda sāmahungda leilaga, apam chili vākazang tharan chili, miyurbing chi zimikli khokharuma, tarali khokharuma, kala thingrongli, wui manglāli khokharuma, ngalungpuili khokharuma, miyur ngasālaga okthuisāya da hānga. Kala athum chithāda khorum pamhaokida, athum miyur chila ngacheelāk eina okthuisāya. Kala Mary hi Varivarāwuili horsang kahaiya mi akha sāda apam chili vālaga ana atui alā tamkhuiya da hānga. Kha khi atui atam vātamkhuikhala jilaga ana Efik language chi ana vātamkhuilaga atui kachungkha tamkakhui samphanga da hānga. Kala chithāda mission wui ot sāmahungda leilaga, ali chakshilāk eina malaria rākazākhuiya da hānga. Rākazāda chakshilāk eina rākazāda awui phasā ngachansanghaokida a Scotland li hanunglaga phasā mathāsangkahaiwui thili ana Calabar apam chili hanungluishita da hānga. Kala chili hanung khankhaung tharan chili, old town, chamlāk kahaiya town akhali ali chiwui mission ot chi singkhavai chipamhaowa da hānga. Kala apam chili kachipam chitharan chili, ana chimang chi masāla, ana apam kathumlila mission wui center kathum ana shokhuiluishita da hānga. Awui mission wui ot kasā chithāda Varivarāwui otram khangazam mi akhana. Kala awui mirinwui khararchan khayang chitharan chili, ana kahāngva, iwui pharāsangkhavai ramliva, iwui missionary apam hina ringphāmeithuiya da ana hāngshoka. Iwui pharāsangkhavai chili, iwui leikashiya, iwui ramnaobingli ngaso kapam chi, iwui sip kasā tharan chili, athumna sheba sāpaiya, kha chithā sālala, iwui vangva, iwui missionary sākhavai apam hi leishimeithuiya da hānga. Kala chithāda ministry sāmamānda khalei atam tharan chili, ram akha chiwui, village akha chiwui awunga sālaga, chief sālaga pamda khalei chi marlāk eina kazāhaowa da hānga. Kala marlāk eina kazākahai tharan chili, Mary Slessor kaho mipā hili seihā rāsāmikhavai kaho chitharan chili a vāya da hānga. Kala awui shim chiwui awungawui shim chili mazangranglaga, miyurbing china awui shim kuimareida har kharing eina sāthatlaga chiwui ashee chi chailaga ali zangsaka da hānga. Kala ana zanglaga seihā zangsākhami tharan chili, chiwui awunga chipa chi kharai samphanghaowa da hānga. Kharai samkaphang tharan chili, ringphānaokida ashi apreivana, Mary Slessor, nawui Varivarā kala nawui lairik matangli ilila kha tamchitheimilu da awui awunga chiwui apreiva china Mary Slessor li kahāng atam samphanga da hānga. Chithāda awui mirin chi mission wui ot sāmamānda khalei atam tharan chili, apam chiwui mirin chi ngateihāng kahaiya miyurlāka da hānga. Agahara thikahai tharan chili, rameiva okathui tharan chili, ali khonshatmiya da hānga miyur china. Kala awui miktāli kathei akha leiya da hānga. Chi khikhala jilaga apreiva, rameiva akha chili, na shuikhangaruiya naona da, na shuikhangaruiya preivana da, ali tukhuilaga, thao chi sālāk eina hānghailaga, kharing eina ali sangkhavai pheipāng chi tharapmihailaga sangnanai leida khalei chi awui miktāli vātheida, ana kankhuikhavai sāya da hānga. Kala ana chapda chithāda preinaobing pa chili masāmilu da ana hānglala makhuisangmithuya da hānga. Chithāda awui mirin chili kathei kala awui miyur chiwui eina kashā samphangda awui ningli sākazā kachungkha samphanga da hānga. Kala atam tharan chili Mary hila Varivarāwui vang otram ngathangailāk kahaiya mi akha sāda Varivarāli otram khangathali lungsangmeida ot sāya da hānga. Atam chitharan chili miyur kharing kharak chi makhamashung chiwui vang eina mashungkhuimi khavai sāya da hānga. Kala ithumna khayang tharan chili awui mirin hi Varivarāli nganaingailāk kahaiya kala Varivarāli otram ngathangailāk kahaiya mi akha ngasāya da hānga. Kala apam chiwui miyur chi kathāda okthuikhala tharan chili, miyur chiwui alungli, tribe wui alungli rai khangarar panglāk eina leida khaleiya atam sāya da hānga. Tribe akha eina akha ngarar ngaroklaga, ngamang ngashoklaga, yuishi ngaroklāk eina okthuida khalei atamna da hānga. Kha chi apam chili pamlaga, Mary na phaningkhaung akha leiya, kala ana tui hāngkahai akha khalei pava khikhala jilaga, "Christ is here, and the Holy Spirit, I'm always satisfied and happy in His love," da hānga. Khrista hi hili leiya, kala Manglā Kathara hili leiya. I ringkaphā kala ningyāng ungkhaung hāngkhavai maleimana, awui leikashi chieina da ana kasat khami akhala da ana tui chi kapisanglaga Varivarāli otram khangathang sāya da hānga. Chithāda otram ngatha mamanda khalei atam tharan chili, chiwui government na ali leishilāk eina, na hi kachangkhat matakhak kahaiya milāka da ali Ongkhoyong tribe pashina ali title akha miya da hānga. Aram tui eina Ikha Group Pro Uwa da hānga. Chiwui kakhalat va khikhala jilaga, Mother of all the people da hānga. Na hi chikathāwui mi akhalāka da awui miyurbing china ali chikathā title mida, government na recognize sāda ali phaolāk eina sākhuida arena tangda awui sākahai chi mibingna phaningungchingda lei da hānga. Kala awui mirinwui khanaowa khararchan khayang tharan chili, zingkumna rarsang mamanda khalei atam tharan chili, ali saklāk eina kharur rāda, ali chakshilāk eina kazā rāda, awui kakazā china ali makhangararmada awui phasāna ngazan lunghaoda, a chiwui eina, o chiwui eina kānthuihaowa da hānga. Kala o chiwui eina kānthuikahai tharan chili, ali Turkey Town Cemetery apam chili chifusanghaowa da hānga. Apam chili chifusangda mibing china awui sākahai chili arena tangda phaningungda, kakashunga ngalānao, shim mapānla Varivarāwui vang chikat kahaiya ngalānao akhalāka da hānga. Chikathā Varivarāwui vang otram ngathakahai, Varivarāwui vang chikat kahai mirin chi ithum phengunglaga, ithum Varivarāwui vang na i khi sāngayikhala kaji hi ngahānngaluishitda lei. Na i ngalānao akha sāda, na i yaronnao akha sāda, Varivarāwui vang na khi chikatngaikhala, Varivarāwui vang na khi sāmingaikhala kaji hi na khalatta, i khalatta machukkhangarum ngasakngai. Kala Varivarāna nali Mary Slessor li chihokavā chithāda, chihovāsi kaja, ngalānao akha sāda, kathāda vāpam chitheingai, kathāda Varivarāwui pao khamathā chi vāhāshok ngasakngaikhala kaji hi ithum machukngaiya. Kala government na ali recognize kasā tharan chithāda, awui otsakwui eina, ana mibingwui vang sheba kasā chiwui eina government na recognize sā tharan, na ina mission ot akha vākasā tharan chili, chiwui apam chiwui government china nali recognize sāshapda leila kaji hi ithum phaningkhangai kala chukmajāngaiya. Leikashi ramnaobing, ithum mission akha ngasāra jiakha, Mary Slessor thāda ithumwui alungli darkar sāhaira. Ithum Varivarali seihā sāda hikathā mi hi ithumwui alunglila shokkhavai chiwui vang eina malung ringnaida nathumwui alungli hi share kasāna. Nathum saikorali Varivarawui sokhami sāranu.